beebipalavik . tere tulemast kuulama Õhtulehe podcasti Beebipalavik . Mina olen saatejuht Katariina Toomemets ja täna on minu külaliseks lauljatar Getter Orav ehk Gea , kes sai 6. detsembril pisitütre emaks . Tere , Gea ! Tere ! No kuidas teil läheb 6. detsembril , nagu juba öeldud , sündis sinu perre tütar Elli ? No uskumatult kiiresti on läinud , et võib öelda , et kui see esimene kuu minu jaoks võib-olla veidi venis , siis nüüd ta saab kohe pea 6. kolmekuuseks , et viimased 2 kuud on läinud küll nagu ma ei tea , nii kiiresti , et ise ka ei usu . esimesed 6 aega ainult sõi ja magas , nüüd juba teeb mingeid asju ka , siis lähebki kiiremaks , eks ? areneb ja just , ja jutustab väikselt vastu , et seda arengut on ikka tohutult äge näha . no alustame selles mõttes päris algusest , et me tegelikult ei tea sinu elukaaslasest midagi , nii palju kui sa oled nõus temast rääkima , siis kuidas te kohtusite , kes ta on , millega ta tegeleb ? Jaa , elukaaslasega , noh , me oleme ühiselt otsustanud nii , et kuna ta ei ole avaliku elu tegelane , et siis temast ma väga kusagil ei räägi , et ta on täiesti lihtne , äge Eesti mees , kellega ma siis ühel suvel tutvusin . no millal te hakkasite siis , või kui kaua te alustuseks koos olete olnud ? No nüüd juba mõnda aega . No millal te siis laste saamisele mõtlema hakkasite ? Või kuidas see otsus siis sündis ? See tuli meil jutuks ka suht alguses üsna kiiresti . aga muidugi tegudeks nii kiiresti veel ei läinud , et tuleb ikka suhtesse ka sisse elada ja õppida üksteist tundma , aga ma pean ütlema , et ka see hetk , kui ma temaga kohtusin , siis see oli kuidagi see tundmine , et ma teadsin , et see on minu laste isa kindlasti . Ja mõni aeg läks mööda ja nagu ikka , et ega sellega ka kohe ei juhtu nii , kui plaanid et siis ju kohe ei rasestu , aga ikka oli neid kuid , kui ma tegin ka neid negatiivseid teste , et paraku on nii . Ja mõni aeg läks mööda ja kuidagi unustasin ära selle mõtte . Et noh , me muidugi ei üritanud , ma ei taha kasutada sõna üritamine , et kuidagi lasime loomulikul teel juhtuda , arutasime seda ja järsku nägingi , et oli 2 triipu siis sellel testil . ma just tahtsingi küsida , et kui kergelt või raskelt see tuli , hakkasid sa muretsema vahepeal ? Ma seda talle isegi ei jõudnud rääkida , aga oma peas ma ikka mõtlesin küll , et nii , et mis nüüd siis toimub . Naised suudavad ikka üle mõelda ja üle muretseda . Ja ikka , jah . no öeldakse ju ka , et kui noh , mõned ju proovivad hästi pikalt ja siis , et kui see nii-öelda nagu kinnise teeks muutub , et kui sa võib-olla lasedki sellel mõttel minna ja mõtled , et noh , tuleb siis tuleb , ei tule siis ei tule , siis see nagu enamasti juhtub . no just , et ma ei olnud ka teadlik , ütlen ausalt , et palju üldse selline asi võib aega võtta elus . et kuidagi on alati jäänud selline mulje , et kõik rasestuvad väga kiiresti ja siis see juhtub , aga ja kuidagi noh , filmidest ka ma ei tea , kuidagi sünnituskulg ja ka see rasedus , kõike kuidagi kuvatakse hoopis teistmoodi minu meelest , kui see tegelikult on . et jah , see kuvand oli minu jaoks hoopis teine , aga näed . ja kui 2 triipu tuli , siis kuidas reageerisid ja kuidas elukaaslased selle teatasid ? Sellega oli nii , et ma pidin minema üldsegi laeva laulma . Vist äkki 15. päevaks või 16. päevaks . Ja mul oli tõesti esimesest nädalast oli juba selline kahtlane tunne , et kõhus oli kuidagi teistmoodi ja siis ma selle telefoni säpi järgi vaatasin , et nii , okei, ovulatsiooni aeg . Ja siis mul hakkasid jälle mõtted käima . ja ma mäletan , et ma olin oma ilusalongis , kus ma siis ka töötasin . Pakkisin siis kohvri kokku ja olin seal oma kohvrikesega , ostsin paar testi enne siis laeva peale minekut . ja tegin siis testi ära , nägin 2 triipu . kohe positiivne , täiesti . Oli 1 triip , oli natukene küll õrnem kui teine , aga oli 2 triipu ja noh , siis mul olid kohe olid pisarad lahti . Ja siis ma läksin hommikul laeva peale . Ja siis mul oli kuidagi mõte , et ma ei taha kaaslasele öelda siis niimoodi telefoni teel , et ma
et ma olen selle aja seal laeva peal ära ja ise mõtlen ja seedin ja siis annan talle kuidagi teada. Ja noh, muidugi väga raske oli seda teadmist endale hoida terves aeg, kui ma selle esinesin ja esinedes ka ju paratamatult esimene laps, mõtled, mida ma teha tohin, laev kõigub, meil seal kontsedega jooksem, hüppame igati pidi. Et oma seal lavapartneritele ma mainisin niimoodi sala ja kohe, kes on ka naised, et nendele mainisin, et nad oleksid teadlikud, et kui ma, minuga midagi on või, või noh, et siis nad oskavad aidata ja mingid karmimad liigutused ma mäletan, et me jätsime ka kõik koos, jätsime ära, et mul oleks veidi lihtsam. Ja siis, kui ma laevalt koju jõudsin, siis ma ostsin kaasa selle armsa kingituse laeva pealt ja siis panin ka selle testikese sinna sisse, et nii kui ma koju jõudsin, siis andsin pealt seda teada. No ja mis nägu ta tegi? No see on unustamatu nägu minu jaoks, et samamoodi temal ka esimene laps ja on seda oodanud sama palju kui mina, et see nägu jääb mulle küll eluks ajaks meelde. No sa Instagramis natuke oled kirjeldanud ka, et su rasedus ikkagi kulges selles mõttes keeruliselt, et sul oli 5 kuud kogu aeg paha olla ja ikka oksendasid mitu korda päevas. No kuidas siis need 9 kuud kulgesid? Jah, ootuspäraselt raskelt. et ma olin kuidagi jah, valmis selleks, et võibolla rasedus ei peagi kõige lihtsam olema ja nii saigi olema. Et nii kui ma selle laeval olin, noh, need olid alles esimesed nädalad on ju, kui ma ain last ootama ja laeval ma tundsingi, et hakkasid need esimesed iiveldusood. Et seal on selline üldine söögikoht, mida kutsutakse messiks, kus siis saab söömas käia ja no sinna ma ei suutnud üldse minna. Kõik lõhnad hakkasid vastu? Kõik lõhnad, kõik praelõhnad, lihalõhnad, kõik asjad hakkasid vastu, lisaks veel see kõigutamine sinna juurde. Et oi ja, see oli jõudne. Mida sa sõid siis? Ma käisin maa peal ostmas aegalt ikkagi midagi endale, et midagigi saaks söödud. Et jõudu ja energiat on ja vaja see aeg kindlasti. Et ei saa nagu ka minna lasta, kui midagi ei suuda endale suhu toppida. No mõnedel naistel ju läheb väga kergelt, aga 5 kuud oksendada, noh, ma ei kujuta seda ette. See neljandast oli nagu ülepäeva võibolla rohkem, aga muidu kuni sinna, siis läks tõesti igapäev. Ja et paraleelselt teha siis juuksuritööd ja terve suvi ma laulsin ka Tube Kickstartile päkki ja mul oli endal soolo esinemisi, et sõitmist mööda Eestit bussides ja autodes oli väga palju ja oli hetke küll, kus ma tundsin, et nii, nüüd peab vist auto kinni pidama, et enam ei saa. Aga seda ei mõelnud, et noh, jätaks midagi ära või selles mõttes nii väga ei seganud? Ma kindlasti vähendasin graafikut mingi hetk, et ka ju kõht kasvas jõudselt, aga mingi aeg ta ei olnud väga näha, aga esinemistel ma ikkagi nii kui see avalik veel ei olnud suudis, et siis ma ei ütleks, et ma ulud katsin, aga panin ikkagi natukene lohvakamad riided selga. Ja nii kaua siis, kui ma tundsin, et nüüd ma enam ei jaksa, siis ma ka lõpetasin. Kuidas siis reageerisid kõik bändikaaslased ja töökaaslased? Ja? No väga meeldivalt. Et töökaaslastele salongis ma olin juba mõnda aega ka vihjeid annud, et nii on, et nad ka varem teaksid. Ja noh, mingitest asjadest ma ka tööl loobusin just kemikaalide pärast, et ise ei oleks, või ise oli nii tundik sellel rasedusajal ja et samuti, et lapsele ei mõjuks. Ja bändikaaslastele samamoodi, et tüukiks tardil ütsin ka seal päkkaris kusagil üks õhtu, ma väetan, mille oli Tallinnas esinemine ja enne lavale minekut kuidagi tuli jutuks ja siis ma ütlesin, et teate, selline uudis on, et varsti mina ei saa teie ridadus enam olla. ja tõesti väga armsalt reageerisid ja kuidagi hoidmine ka pärast seda veel muutus kuidagi veel meeldivamaks.
et trepist andes, noh, nad andsid muidu mulle ka ulatasid kätt, aga nüüd nad olid kuidagi veel, veel eriti, et tule ettevaatikud siit ja et laval ka, et ära siis liigu palju käsi tõsta ja et liiguta ettevaatlikult, et see oli tohutult armas. No kui see oksendamine siis negatiivne pool välja jätta, siis kuidas pärast seda viiendat kuud oli, said ikka nautida ka? Sain, no nagu öeldakse, teine trimester on ju lust ja lillepidu, et see oli kindlasti aeg, mida ma nautsin kõige rohkem. Siis kui oksendamine lõppes, siis ma hakkasin vaikselt trenni tegema, enne seda ma üldse ei suutnud, et läksin jõusaali tagasi ja natukene liigutasin, et ja kindlasti jalutasin rohkem, et see värske õhk ja jalutuskäigud olid kuidagi väga mõnusad. Kuidas sul väsimusega oli? See on ka üks selline suur asi. No, mul oli ikka niimoodi, et ma pidin, no, kui kell 5 tööpäev lõppes, siis ma kõndsin joonelt voodisse ja magasin 2 tundi, sest no, mul ei olnud lihtsalt võimalik eksisteerida ilma selleta. No öeldakse vast, et väsimus on nagu esimesi tunnusmärke ja oi kindlasti, mingid päevad mul möödusid ka ainult magades. Et kaasane naeris ka, et kuidas on võimalik nii palju magada. Aga ma ütlesin, no võt, et minul ka esmakordne kogemus ja no ei suuda, ärkad hommikul üles, sööd hommikusöögi ära, oled natuke aega üleval ja siis lähed uuesti magad. Kas siis tiivani peal või siis voodis, et aga see andis ka palju energiat juurde. Et ma olen ka praegustele tuttavatele öelnud, kes on rased, et magage. et, maga ette ära. ja, et ei saa küll paraku magada, aga noh, nii palju kui saab, siis puhake ja mingis mõttes ikkagi ka liigutage ja tehke trenni. Et see lihtsustab võibolla sünnitust ka. Kuidas sul isudega oli? Ma jõin näiteks liitrite viisi Coca-Colat. Ka pärast sünnitust. Jaa, mul selle Coca-Colaga oli küll nii, et alguses just need esimesed kuud see isutas kindlasti. Ja see oli ka asi, mis iiveldust vähendas kuidagi. See tõeldakse ju mingi kõhutõbede korral ka, et joo kokat. Just. Ja tõesti vastab tõele, et noh, muidugi seda ei soovitata juua ka siis, kui last ootad, aga kuidagi tegi olemise paremaks ja noh, ei saa kõike asju ka endale keelata. Ja kui see tõesti on ainus asi, mis sul heaks teeb, siis tahaks ju, et hea on olla. No, täpselt. Et, ma arvan, et see on see aeg, kus naine võib natuke ennast lõdemaks lasta. Et muidugi peab mõtlema ka selle peale, et laps saab nii-öelda kõike seda, mida sinna endale sisse sööd. Aga veidikene lõdemaks. Kuidas te peredele ja sõpradele teatasite, et sa lapsevatel oled? Oma perele ma mäletan, et ma ütlesin õe poja sünnipäeval. Olime kodus perekeskis ja läksin ultrahelipildiga. Kõigepealt ulatasin emale ja siis läks juba sealt edasi. Et see oli ka tootult meeldiv hetk, algul me veel õega tegime nalja seal, et ma õele mainisin korra enne ja siis viskasime koos nalja, et äkki ütleks, et see on õe kolmas. Aga ei, siis me ikkagi otsustasime, et läheb nii nagu läheb. No su ema Kare Kauks on Eestis väga hinnatud ja armastatud laulja. Milline vanaema ta on? No ei annaks paremat vanaema, ma arvan, loota. Ämma kohta täpselt samad sõnad. Et me oleme ikka innistatud sellega, et meil on tõesti väga head perekonnad. Ja mõlemad on saanud juba elli tõida ka, et saavad ilusti hakkama. Saavad väga hästi hakkama. Et värsked meeles tundub. Aga et mu õe lapsed ei ole üldse veel nii vanad, et noorem on viiene. Et emal on küll väga värsked meeles kõik asjad. Et ma vaatasin küll, et tal tuleb nii loomulikult. Nagu olekski terve elu ainult lapsi kasvatanud. ja et talle ma olen öelnud küll, et ei tea, tema hakkab ära elitama võibolla. No, vanemad seda kipuvad tegema. Just. No kui te saite teada, et tütar tuleb, siis kuidas te siis reageerisid? Et kõik lapsevanemad ju kindlasti ütlevad, et sool pole vahet, aga no, salamisi ikka ju loodetakse üht või teist ja sinna ei ole midagi teha. Ma ei tahaks ka öelda, et oleksin lootnud, aga ma kuidagi terve elu olen ette kujutanud, et minus saab hoopis poise ema.
Ja see hetk, kui tuli tütar, siis mul tegelikult oli nagu väga meeldiv tunne selle koha pealt, et raseduse algusest peale ma olin ise arvanud, et ma saan tütre. Terve elu ma mõtlesin, et ma saan poisi, aga raseduse aeg ma kuidagi tundsin, et tuleb tütar. Et see ei olnud kuidagi väga suur uudis minu jaoks ja me olime oma vahel kokku leppinud kaaslasega, et no, ükskõik, mis on, meil nagu nii sobib kõik peas, et laps oleks terve, temaga on kõik hästi, et see on kõige olulisem. Aga see on tore, et sa ära tundsid, et tütar on... See on naljakas, jah. Kas oskad seda tunnet kirjeldada? Midagi öeldakse, et kuidagi nii on. See... Just ka sellelt lähtudes, et võib-olla rasedus ei olnud mul väga lihtne, või rasedus ei olnud väga lihtne mul just. Ja öeldakse, et tütrega pigem on keerulisemad rasedused kui poisiga. Ja mõtlesin ka selle peale, et ma võib-olla ise ei ole kõige lihtsam tüdruk olnud oma emale. Et siis ta võib-olla mingil muul tuleb mind õpetama juba ka läbi selle raseduse ja kuidagi selline tunne mul tekis. No milline beebi sünnilugu oli? Ta sündis sul suhteliselt hilja õhtul erakorralise keisriga, aga meenuta siis seda päeva algusest siis selle hetkeni, kui laps kätel anti. Jaa, see oli ootamatult pikk kulg. Et ütleme nii, et ma tegelikult enda peas olin sünnituseks isegi päris valmis. Et me olime kaaslasega käinud sellisel koolitusel ka nagu hümnasünnitus, ma usun, et sa oled sellest kuulnud enne. Ja ma ise tajusin, et see koolitus kuidagi enne sünnitus rahustas mind küll päris palju maha. Enne kartsid? Ma ei kartnud, aga kerge ärevus oli kindlasti sees, mis tuli seal, ma ütleks, et kolmanda trimestri alguses tuli kuidagi sisse. Et see kuupäev hakkab lähenema ja tähtaeg hakkab lähenema ja kerge selline ärevus tekis, eks muidugi kõik ju räägivad oma sünnituslugusid ka paralleelselt sinna kõrvale. Ja enamasti need on ikkagi mitte väga meeldivad lood minu arust, mida räägitakse. Just, et positiivseid olen üsna vähe kuulnud, kui ka aina rohkem. Et ka pärast seda koolitust, seal koolituse üks osa on just see, et öeldakse, et kui keegi hakkab rääkima sulle sünnituslugu, ütle, et palun ära räägi, siis viisakalt. Ja et võidki paluda, et palun räägi pigem oma positiivsemad külgi sellest, et negatiivsed asjad ei kinnituks. Ja see lähtub siis hingamistehnikatele, mida mina, noh, muidugi oled siin seal vaikselt kuulnud kusagilt, aga nii täpselt ma ei teadnud. Ja kui see aeg hakkas lähenema, siis ma olin kuu aega, ma kindlasti olen juba neid hingamistehnikaid nagu kodus harjutanud. Ja jah, kui on meeles, siis ma sünnitasin teisipäeva õhtul, aga tegelikult juhtus juba nii, et teatud asjaoludel ma läksin laupäeva õhtul, läksin erakorralisse. Ja siis vaadati mind üle, saadeti tagasi koju ja ma mäletan, et pühapäeva hommikul mul oli selline nii-öelda viimane uni, ma mäletan kõige magusam uni, kus ma sain veel 2-3 tundi magada. Ja siis hakkasid, pühapäeva päeval hakkasid siis jälle päris tugevad valud. Ta hakkas seljast pihta ja siis tundsin, kuidas alakõht ka juba andis tunda. Ja pühapäeva õhtuks siis käisid mul kokkutõmbed sellise 3-4 minuti vahega. Ja erakorralises mulle ei meelde ka, et öeldi, et kui on esmasünnitaja, et siis 3-4 minutise vahega on täitsa okei aeg liikuda haiglasse. Ja siis me õhtul läksime sinna. Vaatati mind üle, avatust ei olnud peaga üldse. Oli selline 1,5 sentimeetrit alles, aga kuna ma olin käinud ka erakorralisest läbi, siis nad ütlesid, et tead, et me jätame see ikkagi haiglasse sisse. Ja nii kui ma haiglas olin, saime siis sünnitustuppa ja terve esmaspäevane päev ma seal valutasin, et pidevalt nüüd kokku tõmbed siis alguses olid liikse vahega, siis mingid läksid jälle pikema vahega. Lõpuks olid väga ebakorrapärased, et oli 3 minuti vahega, siis oli 8 minuti vahega, jälle 3 minuti vahega, jälle 7 minuti. Ja siis tuli kätte teisipäeva hommik
Ja selleks hetkeks ma olin siis 7 tundi juba valutanud niimoodi, et olid olnud väga lühikeste vahedega jälle. Mm-hmm. Ja väga regulaarselt. Terve öö magamata. Terve öö mõnusalt magamata, juba 2 ööd magamata, ütleks nii pühapäevast saadik. Ja siis no minul oli juba mõte, et nii, et see on juba lõppfaas, et ma olen juba 7 tundi ju siin ju tõesti valutanud ja rippunud muid kui selle stange küljes, mis selle seina küljes on, et see oli, ma mäletan, minu lemmik osa. Ja pidevalt käisin klapid peas ja kuulasin neid oma hüpnosünnituse meditatsioone ja no, tegelikult tundsin ennast üpriski hästi. Aga väsinud ma olin küll juba selleks hetkeks. Ja siis tuldi mind kontrollima ja see on jälle see hetk, kus ma ema-emanda nägu ära unusta. Ja ütles, et tead, et sa pole millimeetrit ka avanenud sellest hetkest, kui sa sisse tulid. Ja siis ma vaatasin kaasa selle kaotsa ja ema-emand ka korra toetas sinna kusagile ja ütles, et tema pole sellist asja näinud ja et ta ütleb ausalt, et ta ei tea praegu, mida teha. Okei. Okay. Ja siis ütleski, et ta otsib arsti ja et peame nõu ja peame läbi, et mis me teeme. Ja siis ma tundsin küll, et kogu maailm variseb kokku ja siis selle esimene hetk, kus mul pisarad voolasid. Et, mm-hmm. et ma tõesti kuidagi oma peas mõtlesin, et nüüd juba hakkavad pressid ja ma hakkan juba lõpetama. Ja oli alles teisipuva hommik. Ja siis pidasime seal nõu, et aegalt ma seal naeran ka, et sinna palatist vist käis läbi kogu haigla meeskond mm-hmm. aegalt, et minu vahetuse ajal juba ma jõudsin vist kõik ämmaemandud. Kõikid ämmaemandud ka tundad. Just. Ja siis pidasimegi plaani, et tehti veed lahti ja siis pandi epiduraali peale. Just, mm-hmm. et ma saaksin puhata ja 2 tundi magada, et annaks mulle jälle jõudu nii-öelda koguda. Ja nii läkski. Ja siis tuli ka järsku täisavatus. Et kui veed lahti tehti, siis põhimõtteliselt tuli? Sealt mõne aja möödudes tuli siis täisavatus. Ja siis nad ütlesid mulle ekraanil ka, et nad näevad, et ma võiksin pressida. Aga pressi ma ei tunnud. Siis oli jälle kuidagi selline omamoodi tunne, et okei, mis ma siis nüüd tegema pean, et kuidagi minu jaoks selline jälle segane hetk, et muretsed ju ühtlasi beebi pärast ja see KTG ja kõik asjad on sul ju pidevalt küljas. Mm-hmm. Et näha, kuidas see lapsel on, ebamugav on, mäletan, et see lamamise positsioon oli minu jaoks kõige hullem, et mulle meeldis ringi käia ja igati pidi seal ennast sirutada ja venitada, aga KTG-ga sa ei käi ringi. Aga sellega sa ringi ei käi. ja eks nad olid ise ka veidi mures juba, kuna see oli juba nii kaua kestnud. Et siis ma pidin seal kõnasti lavama ja püsima ja siis ma jõudsin pressida ka juba 2 tundi. Nii et, ma pööritan siin silmi mm-hmm. praegu. Nii et kas sa siis pressis niimoodi, et sa ise ei tundnud, et sa tahad pressida, aga sulle lihtsalt öeldi, et pressi? Ja see kestis ka ikkagi, noh, öeldakse, et 2 tundi on ka üsna pikka aeg selleks, et pressida, kuni siis lõpuks tuli üks meesarst, kes lõpetas ka vist erakorralise keisriga ja ta tuli siis ka mind vaatama ja ütles kohe, et tead, et siin on selline lugu üldsegi, et lapse pea ei mahu vaagnast läbi, et siin ei ole nagu enam mõtet oodata, et nii kaua on juba kulgenud see protsess, et tuleb erakorraline keiser. Ja muidugi, et aga ma olin kohe nõus, ma arvan, et ma oleks ka tundega varem olnud nõus selleks, et õnneks läks nii. Et mäletangi seda, et kuidas mind viidi siis sinna operatsiooniruumi ja mul oli tohutu vappe küll mul pärast seda. Jaa, mul laps sündis ka keisriga, see oli lihtsalt jõle. No võt. See oli vist kõige õudsem, kõige nagu vastikum asi kogu selle asja juures, et kui sind kinni õmmeldakse, siis see lihtsalt väris, et seal sa ei saa mitte midagi teha. Ma värisesin juba alguses ja ma mäletan, ma veel ütlesin nendele arstidele, et ma ei ole kindel, kas te saate üldse korralikult nagu sisse lõiget teha, et ma värisen nii tugevasti, et ma ei tea, et kas on võimalik mind üldse kuidagi nagu paigale panna. Ja siis nad raustasid mind seal ja ütlesid, et ei, et kõik on hästi ja et kõik saab korda. Ja see tunne, see keisli tunne mul ei lähe ka mitte kunagi meelest ära. Et noh, veel enam, kui sa ilmselt tead, kuidas see tunne on, et sa oled seal ärkvel
ja valu ei tunne, aga, mm-hmm. aga sa nagu tunned, et midagi toimub. Midagi tehakse, jah. Kuidas sakutatakse ja. Sakutatakse ja kuidas siis laps tõmmatakse, aga, aga noh, see hetk ma tõesti ainult mõtlesin, et, et palun, et ma kuuleksin lapse häält üks hetk ja siis ta tuli. Et ilus hetk. Karjus kõvasti. Karjus täiega. Karjus täiega, ema geenid. Ja kuidas, kui sa seda lapse nutu siis kuulsid ja kui ta sulle korra sinna näo juurde anti, mm-hmm. mis tunded valdasid? Kas sul mees sai opisaali kaasa või, või pidi ei. Ootama teises toas? Opisaali paraku kaasa ei lastud, ma ei tea, kuidas teil oli. Aga, aga opisaali kahjuks kaasa ei saanud, et... Et ma tean, et kunagi kirjeldas... vist on olnud niimoodi, et ma ei tea, kas muidugi päris opisaali, aga vist kuskil seal umbes samas kõrval, et ta noh, nagu vist ja, näeb, ja. Mis toimub. Aga mingitel hetkedel vist saab. Ja. Aga eks see ka koronaaeg mm-hmm. minu teada juba vist lõpetati ära, et tema ei jah, sünnitustuppa edasi, et tema seda kirjeldas sellisena, et ma olin 15 minutit kusagil läinud ja järsku tuli laps. Et sellest on mu tohutud kahju, et ma ei näinud seda esimest hetke võibolla, mm-hmm. kus, kus tema siis sai oma naha kontakti siis lapsega. Et sellel ajal mind veel siis õmmeldi kinni. Aga jah, õnneks laps sai nagu kohe mm-hmm. vanema kätte, et see on nagu väga tore. Ja lapsel oli kõik suurepäraselt korras, et 10-10. Sai kohe väga kõrged hinded ja selles suhtes me olime tohutult rõõmsad. No kui sa ütlesid, et sa olid kohe nõus selle keisriga, mul oli täpselt samamoodi, et ma tegelikult läksin esile kutsumisele, sest mul oli vererõhk kõrge ja siis no, nad ei lubanud üle kanda mm-hmm. Ja lõpuks oli nii, et 2,5 tundi oli avatus 9,5 sentimeetrit ja no lõpuni ei lähe. Ja siis selgus, no. et lapsel on lõug rinnal ja öeldi, et no, tema on, ta oli 4,6 kilo ka. Et põhimõtteliselt diagnoos oli siis funksionaalselt väike vaagen selle lapse jaoks. Just. Ja kui tuli, siis mul vist tuli see arst mingisugune ka 0,5 öösel mm-hmm. ja ütles, et noh, et lähme siis keisrisse. Ma tõssin käed üles, ütlesin, hakkab minema juba. Ma ei jaksa enam. Et kui sa olid käinud seal hüpnoosünnituse koolitusel, kas kui see arst siis tuli, ütles, et lähme keisrisse, kas sa, või isegi enne seda, kas sa mõtlesid ka selle peale, et no, mingid sellised tunded, et no kuidas ma nüüd ei saa hakkama, kuidas mu keha nüüd ei saa hakkama, et millegi nii loomuliku kui lapse sünnitamisega. Ja see käis peast juba läbi ka selle epiduraal anesteesia puhul. Et mingis mõttes ma enda jaoks olin mõelnud, et ma ei tahaks võibolla kasutada neid, mm-hmm. aga kui on selline aeg, et ma pean, siis ma võtan vastu. Et kui ma ise tunnen, et ma tõesti enam ei suuda, et siis ma kasutan seda, mis võimalus on. Et kasutasin ka naerugaasi, enne muidugi proovisime seda. Täiesti kasutu? Sellel hetkel oli minu jaoks küll üsna kasutu, jah. Ma ka proovisin seda ja nagu mulle tundus, et mul läks nii palju nagu energiat selle maskis hingamise peale nagu, mm-hmm. et ma pidin kuidagi hästi sügavalt hingama, et mul oli nii raske ja siis mulle tundus, et läheb nii palju energiat, siis ma ütlesin, et antke mulle epiduraali. Ja siis ma sain magada mingi paari minuti kaupa ja mulle tundus, nagu ma oleks tund aega maganud. Täiesti energialaks tuli kohe. Jaa, võt ma ei teagi täpselt, palju ma magasin, aga mulle endal oli küll tunne, ma magasin 2 tundi mm-hmm. ära ja see andiski sellise energialaksu. Et tõesti ma olin väga puhanud, aga jah, sama selle öeldaksegi, et sa korra kaotad need tunded ära ja mm-hmm. selle tugeva tunde, mida sa seal alakõhus ja seljas tunned ja siis need nagu järsku muidugi tulevad tagasi mm-hmm. väga tugevalt. Ja mul elukaaslane ütles ka, et vaatas sealt EKG pealt, et numbrid tõuseb ja siis ootas juba seda hetke, mm-hmm. et kui ma oigama hakkan. Just, et noh, õnneks siis ma ütlesin ka kaaslasele, et no nii, nüüd ütle mulle ütle mulle kõiki neid asju, mis sa oled õppinud koolituse käigul ja siis ta tunnustas küll, et see aitas küll kindlasti kaasa. Et kui terve sünnituse jooksul ma olin selline, et ma pigem ei tahtnud üldse, et keegi mind puudutaks ja ma muudkugi käisin seal, üksi venitasin ja käisin sooja duši alt vaheldumisi, aga see oli küll hetk, kus ma tundsin, et nüüd mul läheb abi vaja. No pärast seda keisrilõiget sind ilmselgelt viidi intensiivi, mees saadeti koju, ja. Laps viidi sinna, kuhu lapsed viiakse. No just kõik tuttav tee sulle. Mis sa seal, kuidas sul seal intensiivis oli, kas olid sa väsinud?
Ja suutsid sa magada? Ma ei suutnud magada. Sama. Mul oli tunne, et vist ükski ema ei suutnud seal magada kellega. Me oleme kolmekesti, ma mäletan. Okay. Too õhtu tervitused tarsatele naistele ja nende lastele. Ja juba haiglast tehti naljaga need järgnevad päevad, kui me sinna jäime, et meie ellikene seal aegalt ikka kardis ja siis meil oli palati viimane palat nii-öelda seal või sünnitusjärgne tuba ja siis kui ma aegalt läksin sinna ette mingid infot küsima, et siis küsiti ka, et kas sa oled see viimane, kell nutsi ja kostub. Siis ma ütlesin, jah. Ja intensiivis oli aegalt samamoodi, et seal oli üks laps veel, kellega need siis vaheldumisi niimoodi testisid, et kes kõvemat häält töö seal teeb. Aga üldjuhul ta ikkagi sai ise ka vaegalt pikutada ja ta oli ju ise ka nii väsinud kogu sellest teekonnast, et see ei väsitanud ju ainult mind, vaid temal oli veel raskem teekond, ma arvan, siia ilma. Et ma mäletangi seda, et aegajalt ta pikutas ja mina lihtsalt imetlesin ja vaatasin ja... Saatsid sõnumeid kõigile, et chatis kirjutasid, just, et laps on kohal. Ja perekonna chati panin kohe, et kirjutasin, kuidas siis kulges ja ütlesin, et detailsemalt jagan teile hiljem, kui ma kunagi kohtume ja kohe kõik mõõtmed ja lapse detailid, et seda ma jagasin kohe ja... Üritasin seal kulgeda, et aegalt arst küll käis ütles, et palun magage. Üritage puhata. Teil on seda jõudu hiljem vaja. Üritasin, jah, aga noh, mis seal ikka. See on see eufooria ja see tunnen, ma arvan, kõikidele emadel pärast seda. Et see ei ole ju midagi uut ja sa ei suuda ise ära imestada, et see ongi sinu seest tulnud. Ja siis sa vaatad, imetled ja kulged, et see on imeline tunne. Ja tegelikult siia maani ma, kuigi sünnitus on tulnud keisriga, siis ja oli üsna pikk protsess, et siis ma siia maani tegelikult vaatan ikkagi tagasi sellele väga positiivselt, et ma ei ole kindel, kas on nüüd selle hüpnosünnituse tulem. Aga jah, need valud on mul meeles, aga ikkagi vaatan tagasi väga positiivselt ja ma olen kindlasti valmis uuesti kogema, et kas, mis sulle lõpuks selles mõttes öeldi, et lapse pea oli sinu vaagna jaoks liiga suur, kas tulevikus on sul võimalik loomulikult teel sünnitada või tähendab see ikkagi nagu seda, et pigem mitte? Mina sain aru, et on ikkagi võimalik loomulikult ka. Et lihtsalt konkreetse lapsega oli see seotud? Konkreetse lapsega, kuigi ta ei olnud väga suur, aga ikkagi... Ju siis on niimoodi, et minu enda vaagen oli võibolla kuidagi kitsas, et või siis jah, osad ütlevad, et ka see rasedusaegne trenn on see, mis see lõpupoole, mida sa peaksid tegema, et ennast venitada ja sirutada, et see võibolla aitab kaasa, mida siis võibolla teadlikumalt järgmine rasedus teha. Aga võt, seda ei tea, eks ma tean ka neid naisi, kes on ka kolmekordselt teinud keisrit, et eks see paistab siis. Ja kuidas sul taastumine läks? Ülilihtsalt. Onge nii? Ülilihtsalt. Mul oli rasedus ka ülilihtne. Ma ei tea, millega ma selle kõik ära teenisin. No väga hästi. Aga väga hästi oli, jah. Kuidas sul esimesed päevad olid? Ma olin lugenud taastumise, keisri taastumise kohta ka, et suurt üllatust ei olnud, aga see tunne endal oli küll hoopis teistmoodi kuidagi. Ma olin ikka üsna väsinud alguses ja noh, ma lugesin seda brosüüri küll ja mulle räägiti ju ka mitu korda, et kuidas tuleb külge ees nii-öelda voodist tõusta ja... Nagu rasedana. Jah, nagu rasedana, aga kuidagi laps käes või ma ei tea. Ma vahepeal ikka tegin seda ja mõtlesin selle peale, aga päris raske oli niimoodi. Et mingid hetked automaatselt ma kuidagi tõusin ikkagi läbi kõhulihast, et noh. Said ikka aiget? Aegalt sain, et paratamatult ja kuidagi just see, et enda vorm oli minu jaoks nii kehv, et siia maani võibolla ei ole taastunud just see jõupool, et keha ei ole veel nagu nii tugev võibolla kui enne, mis on minu jaoks olnud üllatus, aga eks tuleb liigutada ja vaikselt jõudu koguda. No 3 kuud alles on möödas ka nii, et... Just. See on väga lühike aeg. Jõuame, just.
Kuidas teil haiglas oli, kui kaua te olite seal? Me olime pärast sünnitust 3 ööpäeva. Et mõnda aega jõudsime veel olla ja rahulikult kulgeda. Ja ma ütleks, et see oli isegi väga, väga mõnus aeg, et ega ma tegelikult ei kiirustanud kojuga. Mm-hmm. Et keiser oli minu jaoks võõras esmakordne kogemus värske lapsega. Ja ma nagu nautisin seda, et on olemas keegi, kelle käest kohe midagi küsida. Mm-hmm. Et see mulle väga meeldis ja viimane päev tekis küll juba selline tunne, et no nüüd on juba asi käpas, nüüd võiks koju minna. Et nii kui rohelise tule saime, siis me läksime koju ka. Eks seal on ju, 6 hommikul juba tullakse ukse peale koputama, et vaadatakse üle. Graafik on seal korralik selle kohal. Et ühest küljest on väga tore, et sul on kogu aeg kontroll peal ja tõesti saad küsida kõike asju, aga jah, me olime vist 4 päeva. No 4. päevaks on ikka küll siuke, et tahaks natuke kauem magada kui kella 6. Jah. Kuigi see on väga mugav, et tuuakse süüa sul nukse taha ja eks seal on omad positiivsed üved, aga muidugi, jah, see hommikune äratus, aga ma ei ütleks, et ma väga sügavalt haiglas oleks ka need järgnevad päevad maganud. Et, nagu nii annad lapsele kogu aeg ju mingi 2 või 3 tunni tagant süüa. Et... Just, et imetamise pärast ma muretsesin ja vist algul ma mäletan, maitsin vist isegi iga 15 minuti tagant, et tundus kuidagi, et nii raskelt tuleb ja siis andsin jah ikka väga tihti, et palju ei maganud see aeg. Kuidas siis, mis tunne lõpuks oli, kui koju saite? Mis teid kodus ees ootas? Kodus, no meil olid kõik asjad õnneks ostetud, et kuigi ma jätsin üsna viimasele hetkele, et väga ei muretsenud ja õel juba 2 last ees, me saime väga palju asju saime õelt ka. Mm-hmm. Ja no kodus oli kindlasti kõvasti mugavam, et kuidagi kuulged oma rütmi järgi ja mees sai ka mul kodus olla, et kohanasime vaikselt 3 kest ja õppisime Ellit tundma ja algul oli muidugi totaalne segadus, et mul oli imetamisega üldse väga suured raskused siia maani mingis mõttes on ja see osa on väga raskelt tunnud, millest üldse räägitakse minust väga vähe. Ja see küsimus on mul paar küsimust edasi, aga me võime sellest kohe rääkida, kui sa sinna juba jõudsid. Ja, et selle koha pealt on jah kuidagi raskelt läinud, et juba haiglas oli nii, et mul läksid nipud katki kohe imetades, mis on suhteliselt loomulik. Siis tekisid väga suured lõhed, millega ma ka siis maadlesin esimesed 6 aega. Ja lõhedest läks edasi üldse infektsioon ja siis tekis nibuinfektsioon ja siis mul on vasospasmid ja no need mastiidid kõik mitmekordselt nagu läbi käidud. Ja siia maania mingis mõttes aegajalt liigub neid mastiite ja tuleb ja teatud valulikus, et pidevalt kiirgab kogu aeg kusagile. Ja noh, piima rohkus on ka niimoodi, et seda võiks rohkem olla. Mm-hmm. Et võtta ei tea, millest see nii on, aga et enda arust küll alguses ju veel enam panitada nii tihti rinnale ja võtaks, et võiks tänu sellele nagu ju seda kogust kasvatada, piimakogust, aga mingi, et esimene 6 saime kuidagi aru, et laps on ikka väga rahutu ja et ta ei ole nagu peale söömist üldse rahul. Mm-hmm. Ja tunduski, et ta lihtsalt ei saa piisavalt piimasel kätte, et kui vajadus on, siis ta saab meil ka lisapiima. Kas kõik need lõhed ja põletikud, kuidas sa neid ravid? Mulle saadeti ühed sellised õbedased nibukaitsmed, mida ma kasutasin alguses väga palju. Just mida ma soovitan lõhede puhul peale panna. Et siis need lõhed ei õõru sul kuidagi rinnakaitsmete vastu, ja see hõbe aitab parandada ka need lähesid palju kiiremini. Mm-hmm. Ja muidugi on lõhede puhul on see, et peab andma tohutult palju õhku, tegema neid sellised õhuvanne ja samas ka niisutama on ju, kui õhuvanniga oled juba ära suutnud kuivatada on ju selle nipuosa. Aga kõike seda ma tegin nii-öelda
esimene kuu esimene osa, aga kuna väljas on ka talv ja noh, kodus niimoodi lahtiste rindadega käia nii-öelda ei ole kõige mõnusam, mm-hmm. siis sellest tekis ka vasaspas, okay. mis on see, et rinnad ei tohi just külma saada. Et siis kulgeski mul kuidagi raskelt see esimene kuu sellega, et ühe koha pealt sa üritad infektsioonist ja lõhedest lahti saada, küll toitumisega ja kõikid asjadega ma tegin endale hästi range menüü. Kuidas siis see infektsioonist lahti saada mm-hmm. kehast? See tuleb nagu kehast täitsa välja lükata. Samas sa pead ju hoolitsema selle eest, et su menüü oleks ka mitmekesine, just. Et piima jätkuks. Just. Et on palju millele mõelda see aeg, et minu jaoks ilmselt kõige ärevam ja selline rahutum periood oli kindlasti esimene kuu just selle imetlemise pärast. Ja samas ju muretsed ka, et äkki laps ei saagi süüa, et kas mm-hmm. tal on kõht ikka täis ja et kas tal on kõik hästi. Ja nüüdseks, noh, õnneks lõhed on juba ammu paranenud, et pärast esimest kuud need paranesid kenasti ära, et nüüd ma aegajalt maadlen nende teiste probleemidega, aga noh, peas, et laps on õnnelik ja eks ma ise vaatan kauama ka niimoodi suudan, et... No lõhed on selles mõttes enamasti ikkagi suhteliselt selline tavaline asja, et ikkagi kui sa last imetad, siis alguses on ju šokk su kehale. Just. Et, aga jah, kuidas see kõik edasi kulgeb? Öeldakse küll, et soovitatakse, mida mina ei teinud, et kuiva rätikuga õõruda neid sel raseduse lõpus, aga noh, jah. Antke teada, kui keegi proovinud kunagi on, kas toimis. Et järgmine kord siis teada. Just, järgmine kord olen targem. Kuidas teil siis, kui sa ütlesid, et saite aru, et laps pärast söömist on ka rahutu, kas ta siis läksid arsti juurde, tema vaatas, et jah, et ei võta juurde, antke lisapiima või ise kuidagi, noh, saite aru, et anname nüüd lisaks? Ta meil haiglas juba sai üks kord süstlaga, ma mäletan. Et muidu, noh, haiglas kiideti imetamistehnika ja kõik kiideti nagu heaks. Ja neile nagu tundus, et kõik on hästi, aga üks öö ma tundsin ka, et me ei saa nagu üldse magada. Uh-huh. Et laps on ikka nii rahutu, et tõesti, noh, iga poole tunni tagant mul rinna otsas, mis on okei, aga et ma tunnen, et ma ise nüüd pean ka lõpuks mingi hetk magama või korragi silma kinni saama. Ja siis anti süstlaga lapsele korra suhu, näidati ära, kuidas see süstlatehnika käib. Ja siis ta magas kenasti kaks tundi. Siis ma mõtlesin, et okei, sealt oli sõike esimene märge, aga no ma mõtlesin, et see on alguse asi. Uh-huh. Et ma midagi suurt sellest ei mõelnud. Siis me läksime koju, eks ma pidasin pidevalt nõu oma ema ja õega, kes on ka läbinud selle tee ja neil on ka raskelt tunnud. Ju võibolla see rinnapiima süsteem käib ka kuidagi geenide kaudu. Et nemad rääkisid mulle ka omad lood, kui mida nemad tegid, mis nende nipid olid. Ja siis ema ütles ka, et tead, et see on kuidagi märk võibolla sellest, et äkki ta ikkagi ei saa piisavalt. Mhm. Ja esimene kuu oligi üks hetk, kus ta kaks päeva karjuski niimoodi, et mul ei tunne, et ta tõesti ei ole süüa saanud ja siis mu kaasane ütles ka, et kule, anname niimoodi nagu aiglasanti ja proovisime, jälle magas. et siis me saime aru, no nii, nüüd tuleb proovida, kui tega hakata rinnas seda kogust suurendama ja siis ma pumpasin ja no, tegin kõiki ime asju, et saada paremini kätte. Läks paremaks või... On paremaks näinud, aga jube tundlikud on. Et ma ei tea, kas minu puhul või selles suhtes, et uni, veetarbimine, toitumine, kõik asjad kohe mõjutuvad. Et nii kui ma aga isegi öösel magan tunnike kauem ja näiteks ei pumpa või ei imeta, et kohe annab tunda ja kohe järgmine päev ja üle, või siis üle järgmine päev on nagu kõvasti vähem. No ja minu arust kodus on... See ka, et noh, meil oli ka haiglas, kõik oli hästi, imetamisvõte oli jumal okei, oli valus küll, aga mitte nii hull. Ja siis lähed koju ja siis on nii valus. Mm-hmm. No nii valus, et siis mm-hmm. paned seal mingi padjad, istud tiivanil sirge seljaga ja ma vist kannatasin seda, noh, kõik ütlevad, ja kuu aja pärast läheb üle. Ma ei jaksa kuu aega mm-hmm. kannatada. Mm-hmm. Ja kutsusin imetamisnõustaja koju. Mm-hmm. Ja tema vaatas, kuidas mul siis oli, istusin sina, mina seal kangelt niimoodi, endal juba õlad kõik, mul on niimoodi valused on ja ütles, kuule tead, võtame need padjad sul kohe selja tagant ära, võta omale see tumba, lase mm-hmm. lebosse. Just. Ja
absoluutselt hoopis teine, me veel käisime nädal vist pärast sünnitust seal noh, ka imetamisnõustaja vastuvõtul IDK-s on ju ka diivan, kõik on õige kõrgusega ja siis lähed koju ja seal ei ole ju niimoodi. Ja siis oligi, kui see imetamisnõustaja ära käis, siin kohal kiidan ja soovitan kõigile Sietist kutsuda endale imetamisnõustaja koju. Sama. Super! Üli hea oli ja see oli, noh, okei, natuke ikka valus, aga see on nagu sellepärast, et see on noh, su kehal uus asi on ja just. Aga seda muret, et mul on nüüd ebamugav või midagi lust oli anda lapsele süüa. Olen nõus. Ma vist kohtusin ka 4 imetamisnõustajaga. Nii siis enda haigloomadega aegalt käisin ise kohal ja siis ma ükskord tundsin, et nad on annud kõik mulle küll head nõu, aga ikkagi kuidagi see olukord ei ole mul lahenenud. Ja mõtlesin, et ma siis kutsun veel koju ka, et mis ma siis lapse kõik hakkan ronima uuesti sinna. Ja kutsusin sealt samast kohast ja tuli ka kohale ja ütleski, et täitsa õiged nipid olid mul juba ka eelnevates kohtades saadud, aga andis veel just täpselt, et veel mugavamaks saada seda ja võtta veel paremaks ja oleks oluliselt paremaks. Et ma kiidan ka seda. Tuleb kasutada neid võimalusi, mida antakse. Mul ema ka ütles, et issand, kus teil tänapäeval on ikka võimalusi? Just. Suurepärane. Müts maha nagu ja respekt ja nii emade kui ka kõikide teiste naiste suhtes. Siit on kindlasti ma usun podcastides läbi käinud, et üksikud naised ja noh, Ukraina naised, kes kõigega üksi hakkama saavad, et tõesti. Mega respekt. Mega respekt on küll ka minu poolt. Kuidas sul üldine taastumine sellest keisrist läks, et sa ütlesid, et nüüd juba võid vaikselt treeni teha, aga kuidas siis, noh, esimene nädal ma kujutan, et oli võibolla nagu see haava mõttes kõige hullem, siis hakkas vast tasapisi paremaks minema või kulges sul kuidagi teisiti? Haav paranes üllatavalt kiiresti ära. Selleks ma ei olnud valmis, ma mõtlesin, et sellega läheb kuidagi kauem. Ja see oli väga kiiresti kasvas kinni. Aga ma kuidagi ise olin hell võibolla selle koha pealt, et ei julgenud ennast veel selga sirutada ja kuidagi nagu hoidsin ennast. Ja noh, kuna sünnitusprotsess oli just napik, siis ma olin ikkagi päris läbi pärast seda veel mõnda aega, et 2 nädalat kindlasti. Ja noh, esimesed jalutuskäigud, noh, siia maaniga me jalutame perega koos, koos kaaslasega. Et aega, et muidugi käin üksi ka jalutamas ja ma mäletan, et oli üks arsti vastuvõtt või äkki oligi imetamisnõustaja, kui ma tahtsin Elliga minna, aga lund sadas tootult. Ja see oli esimene kord, kui siis ma läksin üksi vankriga jalutama. Ja see oli seal esimese kuu jooksul. Ja läksin välja ja ma jäin vist juba esimene kord, jäin ülekaigu rajale, jäin kinni. Ja siis ma mõtlesin, et ei ole võimalik. Et tavaliselt, kui ma jalutan seda vahemaad kusagi 30-35 minutit, mul läks vist tund vähemalt. Ja kui ma siin haiglasse jõudsin, ma olin täiesti läbi. Selg oli märg. Käed olid väsinud, jalad olid väsinud. Mõtlesin, et okei. Et nüüd annab küll see vorm tunda. Et siis ma sain aru, et ma ei ole taastunud veel. Pärast koju läksid bussiga? Pärast läksin elukaaslasega. Elistasin, ütlesin, et kuule. Ei, tavaliselt ei ole selline suur abipaluja, aga nüüd ma ütlen küll palun. Tule mulle järele. Mina enam ei jaksa. Kuidas sulle esimesed trennid olid? Oli kuidagi selline tunne, et vau, mul on nüüd täiega siuke power sees ja tunnen ennast jälle natuke enda moodi. Jaa, kodus olen liigutanud vaikselt ja alguses oli küll selline tunne, aga nii kui ma poole trenni peale jõudsin, siis ma sain aru, et ei ole sellist powerit. Aga trenni tuleb teha ja eriti seljaga ma tunnen, et annab tunda, laps ju kosub ka nii kiiresti. Mm-hmm. Me siin naerame, et see on hantel, mis nii-öelda järjepidevalt kasvab. Et kehale jällegi muidugi hea, et ta nii-öelda nagu järjepidevalt see suurus meil kasvab, aga seljale ja kui nii-öelda kehvasti sülle võtad ja täpselt nagu ma algul ka ütlesin, et imetamisega võtted olid kehvad ja selg oli küürus ja ei lasnud ennast niimoodi lebosse, nagu sa ütlesid, et see ju kõik mõjus juba kohe, mõjus seljale, et selga tuleb küll hakata siin korralikumalt treenima.
mul oli küll nii, et laps oli vist 3-nädalane ja mul lähevad hästi kergelt üldse kaelasooned nagu kinni ja siis mul hakkab kael valutama ja pea valutama ja siis oli ka just selle, noh, selle, kuna ma hästi kangelt istusin, siis ma mõtlesin, et ma ei saa seda kaugemale lasta, läksin massööri juurde. Panin lihtsalt aja kinni kuskil kodu lähedal, et saab ruttu käidud on ju ülakeha. Ja siis ütlesin ka, et, no, et mul on 3-nädal laps kodus, siis massöör kohe mõtlesin, et issand, oi, mis nüüd tegema peab, aga ma käisin selle ära ja siis ma sain aru, et see oli ainu õige mõte, et kui no, oleks veel 2 nädalat kannatanud, siis pärast seda kõike kuidagi nagu korda saada on no, veel keerulisem ja pole mõtet ju kannatada. Ei ole, ma käib iga päev peast läbi, et nüüd ma peaksin ühe massaaži aja panema. Ma siia maani olen mõelnud, et kas üldse sünnitusjärgne massaaž peab olema kuidagi teistmoodi või... No see vist oleneb, mida teha. Et ma oleksin kohe ütlesin, et õlad ja selg ja siis noh, võibolla vist nad natukene nagu õrnemalt käitlevad sind. Et eks ma siis pean ka uurima neid kohti, aga seda kindlasti tuleb teha. No, sa ühes meedial antud kommentaaris ütlesid ka, et väga vähe räägitakse sellest 4. trimestrist, et, et rasedus, sünnitus, aga mis nagu sellele kõik järgneb, et ja üks pool on ju on see füüsiline, et kui see on raske rasedus ja siis raske sünnitus, aga teine ju vaimselt sa saad tegelikult ju ka põntsu, et kui sul ongi raske imetamisteekond ja üldse hormoonid täiega möllavad, siis et väga kuidas sul see vaimne pool oli, et kas sa vahepeal tundsid ka, et kuhu ma ennast mässisin, ma ei jaksa, noh, mis iganes. Tästi kõik on jumala inimlikud ja loomulikud tunded. Otseselt sellist tunnet, et ma enam ei jaksa või kus ma nüüd olen, seda tunnet mul ei tekinud ja me ju väga ikkagi ootasime seda last. Et ma, see oli ikkagi väga teadlik otsus ja ma teadsin, mida ma teen. Aga... No, mine tean, mis need hormoonid naisega teevad. Kindlasti siia maani ma arvan, mällavad aega ajalt. Aga see imetamise protsess oli minu jaoks üllatus ja siis käisid küll peast läbi mõtted, et äkki ma tõesti ei olegi piisavalt hea ema või et miks minul ei õnnestu see ja kuidas ma ei ole ise piisavalt uurinud, et üldse nii võib minna. Et kuidas mul nagu see info on jäänud vajaka. Aga siis ma olen ka aru saanud, et ikka peab teistega jagama ka seda, mis su peas toimub. Teised inimesed isa paraku aru, mida me mõtleme, et üritan siia maani jagada kõike oma kaasasega ja sain ka teistelt emadelt väga palju nõu. Kuigi mu sõbrannadel ei olnud sellist probleemi, kes ka nüüd värskelt on sünnitanud, aga ikkagi ka muudes asjades oli nii mugav jagada oma muresid, et nendel olid ju teisi muresid. Ja niimoodi värskelt koguda just seda oma kampa enda ümber, see tuleb, ma arvan, igale värskele emale väga kasuks. Ja isegi, kui võibolla kellelgi ei ole samu muresid ja ta ei oska sulle mingit nippi anda, siis see välja rääkimine juba aitab. Just, kergendab. Ja noh, ega ma tegelikult mõtlesin igapäev just täna hommikul kagasesega rääkisime, et laps on pannud veel enam mõistma, muidugi me teetsime seda enne ka, et no, ei olegi õnneks rohkem vaja, et tegelikult ongi kõik asjad olemas. Ja no teisest küljest hormoonid teevad ka seda, et vaatad oma last, väga nunnu on, hakkad tutma. Vaatad, kuidas mees võtab lapse sülle, nii nunnu, hakkad tutma. Ja. telekaamerad on mind ka enne pisardamas näinud, ütleme nii, et kodus ma olen ka ikka korralikult pisardanud. Täiesti ootamatul hetkel ka filmide peale, mida mul enne ei olnud. Et ma enda arust olin siuke väga tugev tükk. Nüüd on pisarakanalid ikka lahti. Et seest aega, et tõmbab õõnsaks ka mingid laused, palju tundlikum olen mingid asjade peale, mille puhul muidu ei oleks. Kui palju sa lapsele laulad? Igapäevaga ainult rohkem, ma ütleks. Et üle eile ma just märkasin seda, et ta lõpuks hakkas naerma, kui ma laulsin. Muidu ta on niimoodi suurte silmadega otsa vaadanud ja ei ole võibolla täpselt aru saanud, mis sealt tuleb. Aga jaa, no nüüd ma juba vaikselt harjutan selles suhtes, et plaan on vaikselt jälle esinema hakata juba siin uuel kuul. Et siis tuleb häält ja vormis võida. Et kodu on õnneks hea aeg selleks, et saab laulda.
on mingid kindlad rahustuslaulud, unelaulud juba välja kujunenud? Ei, midagi kindlalt ei ole. Ma seal vaikse tüümisenäga, et õhtuti, aga õhtuti meil on isegi pigem, ma kasutan ühte elektroonilist vahendit, White noise. Mida, ma, ja, mida ma seal käima panen ja seal on palju ilusam laste laul, mida ma kasutan. Aga päeval ta siis kuuleb ikka väga palju mingid muid hitte ja muid lugusid, mida ma kõike läbi käin. Ja eks mul tundub, et ta on nagu muusikaga harjunud. Sest et kui imelik see ka ei oleks, et ta juba rasedusaeg ju harjus. Mm-hmm. Kõhus kuulis ja esines mu ju kaasas. Et see oli küll asi, mille peale ma veidi muretsesin. Et haiglas kohe üks esimestest asjadest ma mäletan, mida ma emadele ütsin sale, et vaadake, et kuulmine oleks kõik korras. et sai mul jõesiti seal ju kõhus ju, noh, öeldakse, et seal tekib mingi kõlakoda, et noh, rasedusaeg ja sellel kaks, ma ei tea, kui mõnus ta seal oli, aga et kui bänd laval möllab. No ma arvan, et sealt tuleb ikkagi muusik. No, vaatame. No kuidas te lapsele nime valisite? Tütar sai nimeks Elli, oli teil veel mingeid valikuid? Pidasite sõdu nimevalikul või tuli kergelt? Ei, sõdu ei pidanud enneks ka kõikide muude otsustega, me sõda ei pea, aga nimevalik oli tükk aega üsna segane. Ja ma nagu muretsin, et kuidas mulle ei tule seda, et mis lapsele nüüd nimeks panna, kõigil on suured lood ju, kuidas lapse nimi on tulnud. Ja, mul pole. Ja, no, et, aga üks hetk, ja, no, minu ema on siis kunagi lahkunud ja üldse nagu tundsin väga tugevat sidetama vanaemaga. Ja pikka lugu ei hakka rääkima, aga nägin siis ükskord unes teda. Ja kuidagi läbi selle tema jutustuse mul tuli, kuidagi kõrvu tuli Elli niimoodi, et märkasin hommikul üles ja mul käis see nimi peast läbi Elli. Ja ma ei saanud seda enam peast välja. Ja mingi hetk nagu käisin ja kaalusin ja mõtlesin, et see peab olema, et ma olen raudselt seda kusagi ilmselt kuulnud ikkagi. aga ma jätsin selle sinna paika ja siis me lihtsalt kaaslasega tegime üks hetk listi, kus me panime siis oma mingid lemmikud 2-3 nime kirja. Ja tal hakkas ka see silma. Ja seal kusagil 2-3 nime vahel mõtlesimegi, et kõik nagu enam-vähem sobiks. Aga salamisi ma kogu aeg lootsin, et ikkagi võiks selle nime panna. Ma mäletan ka, et kui Keisril ta mulle sinna pea juurde pandi, siis ma tundsin kohe, et ei. Täitsa Elli nagu ju. Et sobib küll. Et ikkagi läksite seda teed, et vaatate lapsele otsa ja siis otsustate. Jah. Et läks veel isegi kuu aega vist aega või ei, ma olen 3 nädalat, kui ma siis registreerisin ma selle nime ära. Et noh, riigil ei oleks lasnud panna, ma teen, et Eestis on see, Eestis on see kuu aega vist, kui pannakse. Aga et noh, nime valikud olid nagu nii olemas, et me lihtsalt veel natukene vaatasime, kuidas ta reageerib ja kuidas on ja et milline iseloom siis, et hakkab välja tulema ja et kas sobib, aga mulle tundub, et see on nagu lihtne, kerge, et koolis ei tule raskusi, ma loodan. Natuke ja, rahvusvaheline. Jah, mingis mõttes, et välismaalastel ei ole keeruline seda. Lihtne hääldada on ju ka inglise keeles. Et, ja tundus iseloomuga ka väga sobivat, et sobib nii noorena kui ka täiskasvanu eas, et kõik sobib. No lõpetuseks ma küsin oma lemmikküsimuse jutumärkides, mida värsketelt emadelt tihti küsitakse. Millal järgmine laps? No, ütleme nii, et ma arvan, et paari aasta jooksul kindlasti. Laseme natuke neilil kasvada, sest et kõvepealt ma olen näinud, kui palju on kasvu vanemast lapsest, väikse lapsema puhul. Ja enda puhul ka, eks ma sain aru arst ütles, et 2 aastat soovituslikult kindlasti mitte. Et tuleb kõigepealt seda jälgida ja sealt siis edasi vaadata, et kindlasti ta on veel. Noh, ma arvan, 2 ongi väga ilus number. Aitäh sulle, Kea, toredat kooskasvamist teile ja tervite väikest Ellit. Suur aitäh kutsumast. Aitäh kuulemast. Kuula Beebi palaviku üle nädala neljapäeviti Spotifyst, iTunesist või kust iganest oma podcastid leiad.